Kamati gose ekiombe kirigetenerete okorika kwa bakori emirimo ase county ya Kisii anigo kiaberegegwa kwa isiko maiga yokonyorekana na mamocho yogotaikirania obokoreri buna ebwenerete buna korika bakori emirimo ase nchireta bwenereti nabo igogokiniwa ebirogo kwa bakori emirimo ere ase nchira ere mamincha nigo abali ababa wakekura yo waka isiko body eyo baboriro mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kwene kiabuna kamati gose body enyera chikochorwa nigo erachie kobwa goikera nionsi aso kobwatia richiko eri gosikie county ya Kisii bosio alitukoria rero abajumbe be county ite ya Kisii mbakachikura chiogo support muswada olete tuwe bunge yokorusia public service board ase office ntebenga after a committee yarigereirie petition yarete tuna Mr. Tika amagoso ali Mr. Tika atebete body eri jaroka ntekebwata amagoso ao ligose limo okorika abantu chigasi without advertisement ligoso linde gokora promotions irregularly ligoso linde omochea with county public service board aga accept a contract kabere yere mamincha lichiko ligotebanga a member of the public service board as have 6 years non-renewable lakini eraga accept a contract ya kabere yego chiko make as have in that office for 8.5 years so unanimously members watebring a body litigegendeka a body enyerikwe nekere body enyekorikwa igo tutayete gusaba mugavana barigereri kabisa bari baguchikorika abantu bari kubabwate integrity chapter 6 of the constitution na barabonye bagocha violate the constitution assembly gere macho ikiagera